secara perlahan. Asik, goyang dong. Engkau yang saat ini biru, katamu yang membawa keperihan, lupakan sakit itu dan tangismu yang menusuk relung hati yang Repecok. Ada repean. dalam. Hanya diri sendiri yang tak mungkin orang lain akan mengerti. Di sini ku temani kau yang Faizu. Bila air mata dapat terhati. Gak ada suara lagi.